Hello. Hello, i dam kim tek hiam, dam kim tek hiam? Tuni pen Friday ni hi na, April kha ni 4 ni maw. En, tuni pen pongman a i khah Momno News hi lo maw, ahi zongin ah update khat veivei ciangin ah nipi khat, khat vei bek i khah tak ciangin ah update pen bel pawlkhat ki-miss ci ni maw. En, tua ciangah tuni pen update themkhat zong hong pia nuam hi ing in ah, a diakdiakin ah tulaitak i zinling update maw. En, zinling update pen themkhat hong pia nuam ing in ah, tua ciang US news zong pawlkhat om in cin i gen toh ding maw. En, tua ciangin ah tuni pen pongman bel hi lo maw. Tua ciangin ah Kawlte pau le lot lot lat lat hi in cin maw. En, lot lot lat hi in cin, den ciang zong mipite tawh holimna zong mate zong hun khawng zong i nei le zong, hun khawng i ngah le zong nei suak ni in ah. En, ahi zongin ah tuni pen ei i Wednesday dan a pongman hi lo maw. Pongman hi lo in ah. En, tua ciangin ah news i khah ciangin zong tua Wednesday dan a nang pai zenzen lo ding maw. En, tua ciangin ah tuni pen zong a sau vei lo khat update bawl nuam hang in ah. En, tua ciangin ah tuni like and share bawlsak khempeuhte zongin ah tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam mate. En, i theihsa mah bangin ah a beisa March kha 28 ni maw. En, i Zogam ah, i Kawlgam ah i deih loh pen zinling maw. En, zinling in ah mi tampi tak si in, tua ciangah tuni ciang bangzah a si om hiam cih zong mate research ka na bawl hi in ah, tua zong den ciang en to leng cih khat mate. En, tua ciangin ah like and share na bawlsak ngeingai un la. En, diakdiakin ah tuni pen tua i zinling a update teng zong bangteng om hiam cih mate. En, tua zong en nuam kawm, tua bek tham lo in ah, diakdiakin ah tuni pen US news zong bel tampi tak i update ding om kei maw. En, nidang ciangin ah Wednesday ni, ni khat bek i na khat sangin ah nipi khat nih vei bang maw. En, tua hanciam leng, tua hi leh hong sau vei ngawp lo ding maw. En, tun Wednesday ni bek i bawl tak ciangah sau vei ci tang sau vei maw. En, nai khat, nai khat le a lang a tawm pen, nai khat le lang nai nih dekdek sau vei maw. En, tua ciangah nipi khat nih vei bangin ah phiat suk leng maw. Nipi khat nih vei bang phiat suk leng. En, tua hi leh tampi tak gen ding zong tawm ding maw. En, i news zong khah ding, khah leng zong nai khat peuhmah tawh kiman thei ding cih dan maw. En, tua khat bel gen leng in ah. En, tu sung teng thu tampi tak zong piang maw. Tua ciangin ah tu laitak i US gam sungah zong tornado le huihpi nasia takin a nung in ah, zan nitak bang a si pen nga bang om maw. En, nga bang om in ah. En, diakdiakin hi Tennessee lam, tua ciangin ah hi Kentucky lam cih bang maw. En, tua lamah huihpi nung in, tabawa bi an rebel a om kawikawi hi maw. US gam zong tabawa in bi an rebel a nasia mahmah hi in ah. En, Florida lam bang pen ni, kum sima khat vei ta huihpi a nung maw. En, ahi zongin ah i Zo, i Kawlgam pen tu tung pen dan pha deuh maw. En, kum 100 sunga a piang ngei lo, kum 100 sunga, nidangin bel a piang sam hi maw. En, ahi zongin ah kum 100 sunga hih zahta sukna le hih zahta a khauh mate. En, zinlingna pen a om pak lo suak vem. En, tua ciangah tuni zong themkhat update bawl to leng cih mate. En, tua khat ut hang in ah, tuni ciang ciangin ah, U Nu Sia maw a si pen Kawlgam ah 4159 pa maw, 4000 val, 4100 ci ni. In hih pen DVD pana amau DVB pana ngap ding hi in cin, DVD News Burmese pana ngap ding hi in cin, tuni ciangciang a si pen 4159 pha maw. In a liam bel 6000 val, 6100 hi na, hih bel SAC te i suahsak tawh hong kikhai pian maw. In SAC te bel amau i theihsa mah bang amau nidang a galkap kumpite i a sina lai a, a lai a mah hi na. In tun bang bel a dahhuai mahmah hi a maw. In hun a kipiate zong mipi tung tung lo, mipi tung paisak lo. Cia te ciangin a gentehna in a tun naingan taka KSA ci na lutsak in ahi zong a Thailand pana pawlkhat zong lutsak lo cih dan khawng kiza maw. In te ciangin a Taiwan te zong lutsak lo. In US te bel lutsak hiam thei lo maw. Zan khavei ni na vanlengpi tong kuan ve na. In tua lian zong bel mu nai kei lai ing maw. In a lut hong pai ung ci bel amau website tungah hi Reverend Franklin Billy Graham tapa maw, en tua pan bel a gen hi na. Ahi zongin a koi lai-ah om, koi lai-ah na sem cih bang maw, kithei lo ci ni maw, in kithei lo in a lutsak mah hiam cih zong maw, tante a neih huai in US lamte ka cihna hi maw, in US lamte. In tua ciang a Japan te bel den ciang en leng, Japan te bel amau zato, yayi zato amau lamsak in a. In tua bel mu ve in a. Tua ciang a, dayang a pen, a liam pen 6100 bang a pha hi ta maw. In nung a, tun hi piauh sung ci in a, a mang maw, a mang a kimu nai lo pen 769 hi in a. Ahi zongin a hi sang a tam thei ding kici maw. Bang hiam cih leh tun KSA hi bang pen nasia taka bang ci a lutsak lo pawlkhat om maw. In tua ciang den ciang zong Khetite i thugen khat zong ngai leng maw. In a heuhuai mahmah leh a dang paihuai news pawlkhat om in diakdiak in a, hi SAC galkapten palikten a KSA hi bawl ding na leng lutsak lo, hua lai-ah mi teng a si lo pi ding pen honpi khat si a ve maw. In a diakdiak in a KSA hi pen bawl pak lo, in KSA hi pen honkhia pak lo ahih ciang a, ni thum ni li ciang a kua thuak zo ding tua lai a maw. In tua lai a pei mite ci ni in a. In tuate pen a taktak hi leh, 24 nai sunga i honkhiat zawh kei leh bel a hing lo pen a tam maw, bang hiam cih leh tui gilkial dangtak, tui duh cih bang maw. Tua ciang pawlkhat bang bel a si tam lua paikhia lo in a, tua tawh a si cih bang hi in a. Hi SAC te bel thihsa mah bang a, mipite pen a hehpih lo hi mai maw. In a hehpih lo hi mai hi. Tun a Min Aung Hlaing te khong tun mu ding hi veng maw, Thai khong ah, tua khong mah kipak mahmah vem. Ahi zong a, naingan taka in bel pak ta khol lo. In Thai khong ah siwei khong ah kah pong maw hang. In tua lai a zong honpi khat in a san a piak ngeingai cih dan hi in a. 24 nai sunga amau a honkhiat zawh kei ua leh a tamzaw a si ahi ve maw, tua dan a kiciamteh. In pawlkhat bang bel ni thum, ni li bang tawh a hing ken kan om lai in tuate bel a lamdang ci ni maw, a thuak zo hi in a. 24 nai sunga mu KSA bawl lo. In tua lai a, tua pio buai maw khat bang, denden ciang news a en leng maw. A mi honkhiat ding pen usa pe lo hi maw kai maw. In sum khong peuh tua Cambodia bang bang a sum teng a ngah lo ding lau ahih ciang maw. In cih dan hi in a, ahi zong in a, KSA tamate zong bel nasia hanciam mahmah in, tu dong ciang a hotkhiat uh pen 400 le 98 pha maw. En tua lak pan en leng pen hih Shan Pyine in Aungban le Aungban ah si pen 15 hi in ah, Nyaung Shwe bang bel 135 hi in ah, tua ciang a Shan Pyine bek a si pen 159 pha maw. En Pagodai bel tua zahpi a thih hi koi maw. En tua zahpi a nasia hi kol kei in ah, so yang in ah 79 bang si in. Tua pan ah si a tam pen Tawngu maw. Phyu Myo in ah, Phyu Myo bang 17 si. Chauci khua zong 13, Chautaka, Chauci cihte pawl bel mah PDF te strong mahmah na hi in ah. In tua lam zong huhna khong paisak lo cih khong kiza maw. In tua ciang naingan taka ci, naingan taka KSA te peuhmah pen PDF te control nemi sungah lutsak lo cih dan khong maw. In tua ciang Mandalay Dai bel a si tam pen hi maw. Mandalay Dai a si tam pen in tu dong ciang pen Mandalay Dai a si pen tuni maw. In ahi pen DBD te i, DBB te i sin piusu chat a ya hi na zong Mandalay in te. In amau zong NUG, a diakdiak in NUG te le SAC te i a thupian chat tawh, tua ciang tuni media tawh lai mipi a chat let tawh kizui a, a na tangko khiat uh hi na, DVB, Burmese te i tangko khiatna hi maw. En tua ciang a, mi Mandalay Dai sungah a si pen 2753, ci mawk e. 2753 hi na. En tua lak pan a tam penpen a si pen Mandalay, Mandalay khuatung bekbek pen 900 bang si ci mawk e koi. En tua ciang a Mandalay Dai hi Mandalay khuasung bang bek a tamzaw inn cim mang ci mawk e. Khasia doi dan maw. En tua lai a om ten zong bel a thei pen hin cin. En tua ciang hi Amarapura khua hi na, Mandalay Dai, hi Mandalay khua tawh kigamla lo maw, Amarapura pen 250, Chauhse ah 129 cih dan maw. Pyawbwe dena, Pyawbwe dena i gengen Pyawbwe 213. Tua ciang Zemetin cih bang maw. En 200 kim vive hi na. Tua ciang Mandalay Dai bekbek a si pen 2700 pha maw. Sakai Dai le, Sakai Dai pen 695 hi na. Sakai khuasungah a tam pen si maw, 692 hi in. Tun hi Sakai khua bang pen Kawlte pau le Myopiat, Myopiat a tai ci maw, Myopiat hi na. Gentehna in ah khat le khat kido in ah tua kihal tum dan khat a maw. Myopiatpi hi na. Tun i Min Aung Hlaing bang pen hi Sakai khong bang tung vet lo hi lai maw, Naypyidaw teng a bel en koko ven tua ciang tun Thai lamah tai to ven maw, a siwei kah ding a, en a kiwei phan ngeingai in ah hi zah ta a gam buai in ah amah pen a siwei a tai pai in tua bel man credit deih lo ahi ciang maw, ahi nong kuaman gei uh sai nawn kei maw, i theihsa mah bang hi. Tua ciang Naypyidaw a si pen 480 pha maw, in tua lai-ah Pyinmana le Zapotiari a cih tua lai-ah tam pen maw, in 170 le 132 cih dan hi tua a si pen maw, in tua pen tua a si hi in tua ciangin ah SAC te na amau ko a pi kha ya se ung, ya a pi kha ya se ung, ni 20 sung ya a pi kha ya se ung cia naingan taka i a bang cia a cia kong ning ci mai ni na, tua a gen a tangko khiat pung mawk hangin ah tun PDF te control nem hi ta le hi minam galkapte maw, en tua ne omna tainta di ta teng a tun bumkhia in tua ciang tua a nia di ta teng pawlkhat a maw, en si ciang thu kei in ah ni nang a bel i theihsa hi maw, hi SAC te bel zaw khem ning cih theihsa hi in ah tua dan mah zong zaw khem hi pah lel. Ni 20 sung ceasefire bawl nung ngalin zinling tawh kisai in ah deihtakin ah kisai khong bawl theihna ding cin a zuaupi maw. In a zuaupi hi in ah. In tua ciang hi lang en leng pen tua ya a pi kha yat se a ci niai zawh ciang a hi lai ah April kha ni 3 ni pana 19 maw. En 19 vei ci maw kei maw, 19 vei. En tua April kha ni 4 ni bel nih vei. Hi na 19 vei hi pen Lichong tawh 19 vei bang a pi khai za seng a ci zawh cianga hi veve maw. En tua cianga tua amau a pi ki za se yi sunga, za yi a pi khai za se ong cia mipite a khem in, naingan taka a khem zo a kipan pen SAC ten 82 vei maw, 82 vei do uh maw. En mipite, mipi galkapte, tua ciang ai tainta le na kai phuasi teng pen 82 vei. Hin tua lai pana si pen 63. Hin dayanga pen 72 pha maw. In hi pen SAC te na ko a pi khai za se khinung cia. Tua a gen zo kipan bangci a zuau khemna uh kilang cihna hi maw. A zuau khemna uh kilang cihna hi. In tua hi na. En tua ciangin hi ka Facebook page ah themkhat, tua zong themkhat update bawl to liangin tua ka gelh dan mah in a pi khai za se yi pen, za yi a pi khai za se yi bel maw, hi KIO te bangin bah bel long wa ana um lo uh hi maw. Buchok Gon Maw bangin bel um vel lo i ca mai Facebook ah. A man mah ding hiam, tua dan a pi khai za se le bel KIO in a pi khai za se ding cina maw ni 10 ni bang ci nia maw. Ai zong a na se le na i nai 20 le nai 4 san nai lo in Waimaw maw, hi KIO te i Waimaw na se tak ang sim. Tua ciang Indo ci di ta a bom khiat. In tua ciang Salen ci a cihna tengah si ciang thu in mipite hon pi khat si mi kap lum maw. In tua ciang a kuaman pen um nawn pha lo maw. Um nawn lo. In tua ciang Kanpetlet khua zong pen nasia taka bom khia uh in tua lai ah mipite i inn nga, inn nga kisia maw. Inn nga kisia in tua lai ah khuasung tenga hi thui uh zong giat bang hi in tua ciang Cilet Usitana nih maw. Ci dan hi in tua ciang vekpi inn 20 bang zan cip maw, in tua pen hi Kanpetlet khuasungah tua tu sung tengah thupiang hi maw. In tua khat hi in cin, tua ciang tua pen hi lai-ah ka suahsak dan mah pen US pan pen Sinlung vanleng tong leng hi ei maw. In ai zong a hite koi lai-ah mau tun sem hiam mate, Kawlgam sung koi lai-ah om hiam cih pen kithei lo maw, kithei lo. In tua kithei lo hi mai. In tua i theihsa mah bangin hi SAC makaipipa Min Aung Hlaing pen tun Sakai miuh bang pen a minthang mahmah le a nasia mahmah hi in tua pen a khuabup ah a sia cip hi in tua kemna leng a pai ngam lo. Manle nan le bel themkhat pai sam in. In ai zong a Bangkok khua siwai kah ding a va pai tangtang cih dan maw. In tua ciangin hi news khat ah bang hiam cih leh KCE pawl in tua KCE wonthante bang bel no tua la pai thei lo ding, tua sem lo thei lo ding ci-in a kantat tam lua ci maw. In tua ciang a luta sam mu masi ci maw kai ve. In tua lai-a India pan a hong pai khat Vama ci maw. Kiran Vama a cih pa in sem nawn nawn kei ning hi pen. In SAC te bawl dan pen piang vet kei. Ko Sitana wonthante na leng hi lai-ah Sitana tak tong pai na leng pen tua sem thei lo ding, tua lai pai thei lo ding cia. Kantat tong na khat in tua pen sem thei lo ding ci-in ciah vilvel ci ve maw. India Sitana wonthant khat, KCE khat hong pai maw. In ciah vilvel cih dan hi. Tua ciang Microsoft te na amau AI nipi ni a ci-in artificial intelligent hi se yo tawh kisai tua ciang ngen yi tu ci na Kawlte ngen yi tu ni pinya tawh judu pan a maw, en judu pan le ngen yi tu tawh bawl ina, en inn bangzah sia zo ci maw, tua ciang inn bangzah sia, en hoihtak a na khat tak ciang a Mandalay bang pen hi Microsoft te i AI analysis te i bawl dan a bat le pen Mandalay a pen sise ya khai nung, sise ya khai nung ci, a inn maw, a inn kisia sise ya khai nung hi ding hi ci. Ina inn kisia pen 551 bang om ding hi. Tua pen amau judu pan a amau i a lak uh le tua ngen yi tu maw, AI ni pinya tawh a bawl uh hi ina. En tua ciang a a kisia ci pen inn 500 ci. Tua ciang ina inn tua themthem a sia vekpi na khat ciang inn 1500 bang Mandalay khuasung bekbek maw. Tua pen Microsoft te na amau hi AI ni pinya tawh tua ciang hi na khat pan a judu pan ang puak mate tua tawh ahi tak ciang a tua mukhia uh hi ci maw. En tua ciang Sakai bang bel hi lai i muh mah bang a Sakai hi ka Facebook ka suahsak dan hi na Sakai bang bel a zan cip hi maw, Sakai a zan cip hi na. Sise ma kuse ya khai nung ci. Ina a inn teng kisia pen maw. En tua ciang a tua Sakai bang bel suk mahmah maw. En Sakai bang bel suk mahmah ina. Tua ciang Sakai pen amah a le baho lian ahi maw tua ing Mingalin pen a le baho pen amah Sakai hi na. Tua a yang Sakai le Mandalay pen amah a kipeh phei ciang maw tua Mandalay zong a thih to hi na. En tua Sakai tua Mingalin Zinling khit zawh tak ciang a tua lai a gul khang maw, en gul khang pai kei ngeingai ina tua ciang a mi bang bel pet ngawp uh ina tua lai a mi 13 bang si ci mawk e. Mi 13 si maw. En hi Sakai sung bekbek hi Sakai miuh sungah en tua lai a tengte pen a inn sungah la om thei nawn lo ciang inn pawng khang a lum in tua lai a gul tam lo mahmah in gulte zong pai khia ve mahmah. En tua lai a maw gulte zong na khat ina tua i mi a tuk le si pen mi 13 bang si hi ci maw. En tua ciang hi pen tuni a thupiang hi na tulaitak Thai gam Bangkok ah pen hi Min Aung Hlaing deih lohna lungphona nasia mahmah in. En tin ciang zong en ni na tun hi pen amau tua Bangkok khualai zang a Chao Phraya gun tungah om maw, tua lei tungah hi na Min Aung Hlaing nang pen mi thatpa hi teh, ng deih kei ung ci maw. En tua laipi kisuang hi ci maw. En laipi kisuang in tua ciang tulaitak pen hi pen Mandalay khuasunga hi na Mandalay khuasunga te bang pen a inn a cim nai lo teng ci ni na a sungah lum ngam nawn lo maw. Lum ngam nawn lo in tua ciang nausetue Mingalin ci na nausetue Mingalin bang bel tuni sung bang en leng nausetue Mingalin om maw hi lai ah. In maw nausetue Mingalin hi na. In tua ciang kuamah giak ngam nawn lo bang a inn pawi bang a giahna cih dan maw. In tua khat hi in cin tua ciang hi Mingalin tawh kisai pen bel tua Australia tawh, India tawh, Japan tawh, America tawh maw, tua amau နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး teng amau kimuhna nei ina. In Kawlgam a ding amau gam thupi le gam hat mahmah ci ni maw, ina ci နိုင်ငံ li te na amau million 20 ka pia khia ding uh hi ci maw hi Mingalin. Hi na SAC te khut sung a tun ding mah kilau veve maw. In tua ciang hi bang bel en leng kimu thei hiam thei lo ina. Tun hi nuai a he hi pen amah Sky Villa a cihna hi na, Sky Villa hi, hi Mandalay ah hi lai pan zong mi a za bang a si hi in maw. In pawlkhat bang bel tun a kilakhia zo nawn lo hi inah. Hih bangin pen lianpel hi pel, a ming a zin ling mahmah a siat maliana koih hi, a omna hi inah. In a siat ciang ei bang hi inah. A vekpi mah in tua ciang hih pen a nih veina, a khat veina cim suk inah tua pen a gen uh tak cianga that nih, that lina teng pen om nawn lo maw, that lina teng a sungah tum sukin. Tua cianga a dang teng pen cim suk nai lo inah, tua a cim suk nai lo hi inah, tua pen minute bangzah sung hiam bel cim nai lo in tua pan a mi taikhia ngeingai. In pawlkhat taikhia zo, in pawlkhat bel taikhia thei nawn lo maw. In tua ciang a nih veina a cip tak ciang hih banga cim mang ai ve maw. In hih banga cim mang in a tungah a om teng bang bel a tamzaw a si hi. In tua ciangin hih news ah khat ah bang hiam cih leh, tulaitak Min Aung Hlaing pen tulaitak i theihsa mah banga Bangkok khua ah hih Thaite i sapna tawh lai-a amau a siwei kah ding a pai hi inah. In tua cianga Interpol te kiang mat ding pen tua Rohingya phoihsi khat inah. Mah hi Rohingya Organization UK te inah, Burmese Rohingya Organization UK te inah Interpol te kiangah man un, mate ang matsak un cia zaksakna nei uh hi ci. In amah pen Rohingya te lumiu tung tap phiam mu a ICC ah mat dinga warrant a kitho hi inah, warrant a kitho hi inah. In tua pen Interpol te na man thei maw. In nungin zong Philippine Tamada hong pa zong a kiman ve maw. In tua zong na kiman hi inah. Ahi zongin hih bang a kimat ding bel hamsa in teh ci, bang hiam cih leh Thai kumpi na phal kei leh bel man zo lo ding maw, Interpol te na man nuam zong pen a mat ding hamsa ding maw. In tua ciang SAC Min Aung Hlaing zong pen amah Sinlung a tawh pai hi in maw, in a vanleng pi tawh pai hi inah, vanleng amah kupai vanleng nan khat tawh pai hi inah, tua cianga lihin hi lisi khawng a mat ding uh bel hamsa in cin, tua ciang Thai ten phalna nei kei leh a mat ding hamsa maw. In ahi zongin a thu in bel Interpol te kiang kizasak maw, kizasak in a manlang taka mat ding cia kizasak hi inah. In tua khat thu om maw. In tua khat thu om. In tua pen i US New, Kawlgam hi in tua ciangin tun hih pen amah SAC te kiang direct a a piak uh inah kuni ci-in a la ka suahsak hi inah. In tan 50 bang pen SAC te khutsung tung dingin, SAC te khutsung tung le a tam nawn mipite khutsung a tun ding pen hamsa maw. In a tung zong a 100 pan bel 20 khawng, 20% khawng a tun leh, 30 bang bel a tun leh a kampha mahmah ci ni inah. In ne tum mang uh maw, a beisa un zong ne tum mang. In naingan taka i van teng a piak bang pen mipite khutsung tung lo inah a mo teng hawm cih dan hi mawk e, i Kawlgam pen maw. In tua a sin la khat om ahih cianga tua pen tun zong amah million 50 hi lai a list bang en leng pen million 50 bang pen SAC te khutsung a tung ding hi inah. In tua khat om maw. In tua ciangin news tua, news pawlkhat en to leng pen bang om ding hiam cih mate. In tua khat en ni inah. I Khit Thit te i gen khat maw, in Khit Thit te i gen khat share nuam ing inah, tua Khit Thit te i gen khat tua ngai leng maw, amau i genna tawh kisai a bang teng om hiam cih mate. အာဂျင်တီးနားတရားရုံးကနေ အကြမ်းဖက်မင်းအောင်လှိုင်ကို အလိုရှိနေတဲ့ ဖမ်းဝရမ်းကို နိုင်ငံတကာရဲတပ်ဖွဲ့ Interpol ဆီ ပေးပို့ထားပြီးဖြစ်တယ်လို့ BRO UK အဖွဲ့ရဲ့ ဦးထွန်းခင်က ပြောထားပြီး ထိုင်းနိုင်ငံမှာ ပြုလုပ်နေတဲ့ BIMSTEC နိုင်ငံတွေအနေနဲ့ အာဂျင်တီးနားတရားရုံးကနေ အကြမ်းဖက်မင်းအောင်လှိုင်ကို အလိုရှိနေတဲ့ ဖမ်းဝရမ်းကို လေးစားလိုက်နာပေးဖို့ကိုပါ တိုက်တွန်းထားတယ်ဆိုပါတယ်။ မန္တလေးတိုင်း ပျော်ဘွယ်မြို့က In tua bel dena ka gensa maw. En tua tun pai ding hoih tak nang ngai khawm lam maw. စစ်တပ်ကိုခေါ်ပြီး ပိတ်မိနေတဲ့သူတွေကို ကယ်ထုတ်တာမျိုးမလုပ်ဘဲ ပိုက်ဆံတွေကိုသာ ဦးစားပေးထုတ်ယူခဲ့တဲ့အတွက် လူသေဆုံးမှုတွေ များပြားခဲ့တယ်လို့ နစ်နာသူမိသားစုဝင်တွေက ပြောထားတဲ့သတင်းအပါအဝင် In hih pen Pyawbwe hi in maw. In Pyawbwe a Kamboja Bank pen in tua sunga a zinling laitak a om pen mi 30 ci maw. In tua 30 teng pen a zinling laitak pen a tam si lo ci maw kai maw. Si lo in ah tua banga awng ziahziah in ah hong honkhia un ci in ah. Ahi zong a pen tua Kamboja Bank nei tua lai-a tavuan khan nu in ah tua mipite pen honkhia masa lo in ah a sum teng la masa ci maw kai maw. Mi sok SAC galkapte sam in ah in tua a sum teng a lakkhiat zawh tak cianga hih pan hih cianga tua lai-a a si lo ding teng pen tua lai-a mi 30 bang a si hi la kilawm maw. အခုပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးချင်တဲ့သတင်းကတော့ အာဂျင်တီးနားတရားရုံးကနေ အကြမ်းဖက်မင်းပြုလုပ်နေတဲ့ BIMSTEC ကျူးလွန်ထားတဲ့ဖြစ်တယ်လို့ ရှိပါက ဘန်ကောက်မြို့မှာပြု အကြမ်းဖက် ထိုင်းရဲတွေနဲ့နီး မြန်မာနိုင်ငံမှာလှုပ်ခတ်သွားတဲ့ ကြီးမားတဲ့ငလျင်ဒဏ်ကြောင့် မန္တလေးတိုင်း ပျော်ဘွယ်မြို့က ကမ္ဘောဇဘဏ်ပြိုကျမှုမှာ ဘဏ်တာဝန်ခံတွေက စစ်တပ်ကိုခေါ်ပြီး ပိတ်မိနေတဲ့သူတွေကို ကယ်ထုတ်တာမျိုးမလုပ်ဘဲ ပိုက်ဆံတွေကိုသာ ဦးစားပေးထုတ်ယူခဲ့တဲ့အတွက် လူသေဆုံးမှုတွေ များပြားခဲ့တယ်လို့ နစ်နာသူမိသားစုဝင်တချို့နဲ့ ဒေသခံပြည်သူတွေက ရန်ကုန်ခေတ်သစ်ကို ပြောပါတယ်။ ဒါကတော့ မန္တလေးတိုင်းမှာ ကြီးမားတဲ့ငလျင်လှုပ်ခတ်သွားတဲ့အချိန် မန္တလေးတိုင်း ပျော်ဘွယ်မြို့က ငါးထပ်ဆောင် ကမ္ဘောဇဘဏ်မှာ ပြိုကျသွား ငါးထပ်ဆောင် ci leng maw. Tua a bank pen bel mahထပ် 5 ci maw kai ve. In tua teng pen amah cimsuk in maw. ပြီး ဘဏ်ရဲ့သုံးထပ်က မြေကြီးအောက်ကို ကျုံဝင်သွားတယ်ဆိုပါတယ်။ အဲ့ဒီလို ပျော်ဘွယ်ကမ္ဘောဇဘဏ်ပြိုကျမှုအတွင်း ဘဏ်ဝန်ထမ်း 11 ဦးနဲ့ ဘဏ်မှာငွေလာထုတ်တဲ့ ပြည်သူအယောက် 30 ကျော်ပါ ပိတ်မိတဲ့အထဲပါသွားတယ်လို့ ဒေသခံပြည်သူတွေက ပြောထားကြပါတယ်။ In tua Pyawbwe Kamboja Bank ah tua sunga a om teng pen a awk cip pen mi 30 bang maw. အဲ့ဒီလို ပျော်ဘွယ်ကမ္ဘောဇဘဏ်ပြိုကျပြီးတဲ့နောက် ဘဏ်တာဝန်ခံ ဒေါ်သင်းသင်းယုနဲ့ လက်ထောက်တာဝန်ခံ ဒေါ်ယုယုခင်ဆိုသူတို့ဟာ လွတ်မြောက်ခဲ့ပေမဲ့ သူတို့က အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီတပ်ကိုခေါ်ပြီး ဘဏ်ထဲမှာရှိတဲ့ပိုက်ဆံတွေကိုသာ ဦးစားပေးထုတ်ယူခဲ့တဲ့အတွက် လူသေဆုံးမှုတွေ များပြားခဲ့တယ်လို့ နစ်နာသူမိသားစုဝင်တချို့နဲ့ ဒေသခံပြည်သူတွေက ရန်ကုန်ခေတ်သစ်ကို ပြောထားပါတယ်။ အဲ့ဒီနောက် ဘဏ်ထဲမှာပိတ်မိနေတဲ့သူတွေကို ကယ်တင်ဖို့အတွက် ဒေသခံပြည်သူတွေက တစ်နာရီကို ငွေကျပ် သိန်း 30 နဲ့ ငှားရမ်းထားတဲ့ မြေတူးစက်တွေနဲ့အတူ ဝင်ရောက်ကယ်ထုတ်မယ်လို့ တောင်းဆိုပြန်တော့လည်း အဲ့ဒီဘဏ်တာဝန်ခံတွေက ခွင့်မပြုခဲ့ဘူးလို့ သိရသလို တစ်ဖက်က အောင်ပန်းနဲ့ မိတ္ထီလာကနေလာတဲ့ ကယ်ဆယ်ရေးသမားတွေကိုလည်း စစ်ကောင်စီတပ်က မောင်းထုတ်ခဲ့ပြန်တယ်လို့လည်း ဒေသခံပြည်သူတွေက ပြောထားကြပါတယ်။ Wow, wow, wow. Tua hi i Kawlgam pen maw, in SAC te zong gina lo, tua lai-a a tavuan khante zong pen Taku kong san lo liang ahi maw. Tua Pyawbwe Kamboja Bank bang gen uh tak cianga pen tua lai-a mi 30 bang a awk hi na. Tua lai-a tavuan khan nu na a sum teng tho dinga hi galkapte samin galkapte tho uh hi na. In tua lai-a KCA bawl lo. Tua ciang KCA bawl dinga nai khat 30 bang mipiten cial in ahi sunga a awk 30 bang awk in a bang mai ta leh no sum nong pia kei zong in a in hi SAC te khong zong lem lo kei nung in a bang mai ta leh ko ung kawm nung cin a mipi pawlkhat in a tua bulldozer maw, i mi tu set nai khat teng 30 ci. Tua kawm in a, a bawl sawm maw leh phal lo ci maw kai ve. In tua lai ban tavuan khan nu le SAC te na kipawl in a phal lo. In tua ciang hua ong ban lam pan a ong pai KCA te zong lutsak lo. Tua teng tua lai-a Pyawbwe a maw, in Kamboja Bank ah a awk cip mi 30 a si hi maw ke. နောက်ရက်တွေရောက်တော့မှ စင်ကာပူနိုင်ငံက ကယ်ဆယ်ရေးအဖွဲ့တချို့နဲ့ မီးသတ်အဖွဲ့တွေရောက်လာပြီး စစ်ဆေးကြည့်လိုက်တော့ ပိတ်မိနေတဲ့သူတွေ သေဆုံးရတာဟာ အချိန်မီကယ်ဆယ်မှုမလုပ်နိုင်တဲ့အတွက် အစာငတ်ရေငတ် အောက်ဆီဂျင်ပြတ်တာတွေအပြင် ရထားတဲ့ဒဏ်ရာတွေကနေ သွေးထွက်လွန်ပြီး သေဆုံးကုန်ကြတာဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ပါ စင်ကာပူကယ်ဆယ်ရေးအဖွဲ့တွေက ပြောပြသွားတယ်လို့လည်း ဒေသခံပြည်သူတွေက ပြောထားကြပါတယ်ခင်ဗျာ။ Wow. Tua hi, tua hi. Si lopi ding teng si maw, mipite si lopi ding si na tun tua gen zong bel Kawl pau tua gen hi na tam nawn na thei nin maw in, bata pian zong kul sam kei zong in a, i news gen ai ciang, Tua pana lasawn a gen kik hi ciangin ah gen themkhat gen lai leng, Singapore pana KCG te na en a pai tak ciang tuate bel a lutkhuan pia sam in ah, ahi zong amau a gen tak ciang a zekai la taung ci maw, zekai la taung. En tua teng a om teng pen a ching ni in ah kihon kei le pen si lo ding maw. En tun la, en tua lai a SAC galkapte le tua bank tavuan khan ten la lutsak lo maw kei ciang a. En tua lai a a awk cip mi 30te pen si hun tung lopi maw. En pawlkhat pen bel gilkial dangtak tui duh a si ci maw kei. Tua ciang pawlkhat pen a si tam luang lua a si hi in ah. En ko kong pai hang in ah zekai lo taung ci maw. En tua la Pia Buai a Kamboja Bank tua lai a mi 30 pen si lopi ding a si hi ci maw. En pen a dauhuai mahmah thu hi. Hih bang bangzah om ding hiam maw. En tua ciang tua bang Asia World lai lo khat hi in ah ka Facebook a suaksak mah bang aw. En tua company bang pen a company wanthan te ngiat in ah KCG lutsak lo in tua lai a a awk cip teng pen si ci maw kei ve. En tua ciang a Kawlgam pen khat veve maw, dauhuai veve i lungsimte pen taku kong san lo mahmah. En tua ciang hi tun SAC te bang pen thithi yoyo a bawl lo. En bawl lo ding teng bawl le tua tan si khong bawl kei. En den ciang zong themkhat lak leng a galkapte gina lo, a palikte gina lo. En KCG deih taka bawl ding pen tua lai a a phaya ciong sungah tan si bawl peuh a kita la. Tun hite khong en leng maw. Bangzah ta cikzek huai, bangzah ta lungnat huai hiam maw. En tuni bang a gen tak ciang a ol lai maw. A yang a tua lai a a innkuanpihte tun hua lai a Manli a bang maw, bang world le maw khat hi in ah Asia World lai kei maw tua lai a tua lai a awk cipte bang pen a innkuanpihte in ah tua hotel ngei ah sana piah bek hi lo in ah sikhu tawng pan kei maw bang maw i te leh hih lai ah ka innkuanpihte hih lai ah awk cip in ah bang maw i te leh KCG hong bawl so na cih pen tua bank, tua lai a hotel tavuan neite in ah lutsak lo ci maw kei ve. KCG zong bawlsak lo. Tua teng tawh a si. En tua ciang a hih pen dena kong cih maw, dena kong cih taraka khat bek ai ve. Hih dan pen bangzah ta om ding hiam maw. SAC ten galkap ten lutsak lo. Tun hih lai a en leng pen a huat hoih dan maw, a huat hoih dan en leng. En a tua dan a KCG zong bawl lo in ah. En hih lai a a palikte en ve ua. Hih khong tawh peuh tawh buai ve. A phaya sungah tan si khong tawh buai lel tak. Hua lai a KCG, hua lai a mi tampi tak si ding hi ta. Tuate hon kei lo. En hih lai a, en ve a palikte, en maw. Hih khong peuh tawh buai pong maw. En hua lai a mi si ding hi ta, hua lai a mi awk cip ta, tuate KCG bawl lo. Ahi khong peuh tawh buai dihdih, ahi palikte zong maw. Tua ciang a i Kawlgam pen lawmte pau le i khanto lo mah ding hi. En tua ciang hih pen tua Japan pan a maw. En Japan pan a KCG teng lut hi na. မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ အခု နေတဲ့ တစ်နာရီ ထိုးသွားပါပြီ။ ဒါကြောင့် အခုချိန်ကစပြီး ဂျပန်အစိုးရက စေလွှတ်တဲ့ JICA အဖွဲ့ဟာ ဆေးကုသမှုတွေ စတင်လုပ်ဆောင်တော့မှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ပြည်သူပြည်သားများ လာရောက်ပြသလို့ ရနိုင်ပါတယ်။ En tua kong lah pen Japan gam pan a siavuan siamahte maw. En tua teng pai in ah zato hong maw. En zato pen bel amau Zato pen tua amau i yayi ci ni maw. En yayi hi na hi zato pi bel lo na tua yayi dan na kharin tua lai ah Japan te maw, en Japan te hi in. Tua ciang tua i US te bel mu nai keng in maw, US te zong amau tua dan pian ma zong yayi zato lam dingin tua lai ah mipite huh ding cihna khat hi in maw. En tua kong lah pen Japan lamte hi in. En tua ciang en ah themkhat, video themkhat kong lah toh nop pawlkhat om in ah, en to lai ni in ah, video themkhat maw, themcik themcik ta la ni in ah, hih pen koi lai hiam cih leh Sakai Khayai Mitat ci mawk e. Sakai Khayai Mitat pen a siatna maw lai ah. ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံ မီးသတ်တပ်ဖွဲ့ ခရိုင်မီးသတ်ရုံးပေါ့နော်။ ကျွန်တော် စစ်ကိုင်းမှာရှိတဲ့ ခရိုင်မီးသတ်ရုံးမှာ ကျွန်တော် ငလျင်လှုပ်တော့ ဒါပြီးသွားတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မီးသတ်ကားတွေပေါ့နော်၊ အရမ်းကိုပဲ များပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အစီးရေ တော်တော်များနော်။ လောလောဆယ် ဘယ်နှစ်စီး ကျွန်တော်တို့ ပေါင်း ကျွန်တော် ငါးစီးပေါ့နော်။ မီးသတ်ကားတွေ ကျွန်တော်တို့ အကုန် ပိညှပ်ကုန်တာပေါ့နော်။ ဒါ ခရိုင်မီးသတ်ကားပေါ့နော်။ စစ်ကိုင်း Sakai Khayai Mitat en ve. Na sia hi ven. En mipite bangci huh nawn ding maw hi ven. En na sia veve. En a Khayai Mitat zumpi kiasuk maw. En tua lai ah Mitat ka teng, tua ciang ambulance teng. Tua bel um mai maw, en tua pen. En mi lu ina ka nei hang ina dan a maw, kisia mang ei ciang ina. Tua pen amau ko zong tat nai kei ung ci maw, tua pen Mitat khat ina, khat ina. Tua ciang Inli pen a nasia mahmah mun ah kihel maw. En a nasia mun pen i theih sa mah banga tua Sakai dai Sakai miuh teng, tua ciang a Manli dai maw, hi Manli dai, tena i cih Piau Boi cihte pawl, Manli miuh cihte pawl maw. En tua ciang Chausia cih khawng nasia mahmah. En tua ciang a, a thumna a nasia pen hi Inli dita maw. Inli dita zong a si pen mi 100 bang pha hi ve maw. Tua khat en na maw, video en khawm na. ဒီမှာဆိုရင် လာလှူပေးကြပါလို့၊ ဇရပ်ကြီးကို ကေလာတို့နော်။ ကိုယ်တတ်နိုင်သလောက်ပေါ့ဗျာ၊ သိရမလား။ ကိုယ်မြန်မာလူမျိုးချင်းချင်းဗျာ၊ သိရမလား။ ဟို 5000 တတ်နိုင် 5000 တတ်နိုင်ဗျာ၊ သိရမလား။ တော်တော်ဆိုးပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်တင်ပြတာပါ။ လှူချင်တာ မလှူချင်တာ ကိုယ်ပိုင်ပါနော်။ ခက်ခဲဖြစ်တဲ့နေရာတွေ ကူညီတာ ပိုကောင်းပါတယ်ဗျာ။ ဟိုက ဒီအိမ်တွေဆို တော်တော်ဟိုဟာလောက်သွား။ ဟိုဘက်မှာတွေရောဗျာနော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ အသက်ဆုံးရှုံးတဲ့သူတွေ များတယ်နော်။ ဒီကေလာဇရပ်ကြီး ဒီနားဥစ္စာမှာ အုပ်ကြီး ဟိုဟာနော်၊ ကျွန်တော် ဟိုဟာနော်၊ အယောက် 40 ကျော်ရယ်နော်။ 41 ဦးတယ်နော်။ ဒီကလူကြီးနော်၊ 41 ဦး ဆုံးရှုံးနေတယ်၊ အသက်ဆုံးရှုံးနေတယ်နော်။ 40 maw. ဒါဆို ကြည့်လိုက်အောင်ဗျာ၊ တော်တော်လေး။ En hih lai ah a si pen 40 bang hi. ကေလာမှာ တော်တော်ဆိုးပါတယ်ဗျာနော်။ ကျွန်တော်တို့ တောင်ကြီးမြို့ ကေလာမှာနော်။ တောင်ကြီးကေလာကျဲနော်။ သင်ပေးတာပေါ့နော်။ ဒီဘက်တွေ ပတ်ပတ်လည်ဗျာ၊ လုံးဝ ဆုံးရှုံးနေဗျာ။ ဟိုမှာ ရှေ့ကအိမ်ကြီးတွေ အကုန်ပြို။ En hih pen Inli dita hi e maw, Inli dita. တော်တော်ဆိုးတယ်ဗျာ။ ဒါဆို ကြည့်လိုက်ဒီမှာ။ Na sia hi mate, Inli dita. ဘယ်လိုမှ ပြန်လုပ်လို့မရတော့ဘူးနော်။ အသက်ဆုံးရှုံးတဲ့သူတွေ ဒီဘက် ကျွန်တော် ကေလာ ကျွန်တော် ဒီဇရပ်ကြီးတို့ပေါင်း အယောက် 40 ကျော်သွားပြီနော်။ Wow. Wow. တော်တော်လေးဗျာ။ ဒီမဲ့ ဒါဆိုလို့ရင် တချို့သူတွေဆို ဆုံးရှုံးတယ်၊ အိမ်ကအောက်ပိသွားရင် ရေမွန်းတယ်၊ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ကြပေါ့။ ကေလာမှာ တော်တော်ဆိုး။ En tua kong lah pen Inli dita maw. En a aw kiza hiam? Kong check pak ning maw. A aw kiza hiam? Ok, kiza man te mede. Ina kiza kei ua le, comment pan hong zasak un la maw. En khol lo. Ok, zong man te mede. En tua kong la pen inlet data maw, inlet data pen a nasia mahmah thum ah kihel maw. En tua khat. En tua ciang hi zong kong la nopna khat pen bang hiam cih leh, dena bang bel Singapore te i case hi ten bel, ni thum, a diakdiak bel hi mi gilin te hi ta leh bang hi ta leh case hi pen 24 hour i bawl kei leh, bang ci a, a hing pen Malaysia tam nawn khol lo e maw. In ei hang a hi video sung pen ni nga sung ci mawk e. Ni nga sung tua lai ah, a awk cip maw. In tua pen case hi te lak hi. Hi pen ni nga sung hi mawk e. Ni nga sung awk cip hi mawk e. အေးဗျာ ဒီမဲ့ဒါသူတို့ရဲ့ တချို့သူတွေဆို ဆုံးရှုံးနေ In tua kong la pen ni nga sung a awk cip, papi khat hi na zong lamdang maw. In Pasian in kem mahmah cihna hi. Ni nga sung awk cip in a, an ne lo, tui dawn lo a hing cih pen a lamdangpi khat hi maw. In tua ciang, hih pen, Yathalan ci ni na, meileng lam hi na, bangzah ta khauh hiam cih maw, i mi gilenpi bangzah ta khauh hiam cih leh, en leng i kithei maw. In hih bang dana kawi mawk hi maw, bangzah ta khauh hiam maw. In tua khan la, tua khan kong la nopna hi na. In tua ciang a dang bang om lai hiam cih leh, tu laitak Sakai maw, hih khat in a, Sakai khuasung teng pai a, a zaihna hi maw, bangzah ta sia hiam cih a lahna. ငလျင်ဒဏ်ကို ခံစားခဲ့ရတဲ့ စစ်ကိုင်းမြို့မှာ သေဆုံးသူတွေရဲ့ ရုပ်အလောင်းတွေကို ဆွဲထုတ်နိုင်တာ မရှိသေးတာကြောင့် အပုပ်နံ့တွေ ထွက်နေပြီလို့ စစ်ကိုင်းမြို့ခံတွေဆီက သိရပါတယ်။ A Sakai bup sung zong pen KSA pai lo mawk hi ve, a tamzaw maw. Tua ciang a bangzah ta khasia tua hiam maw, ngaihsun leng. In SAC te gilo gilo i cih pen i khua zong a kimu hi lel maw. In tun en ve ua, hua lai ah, Thai gam ah en leng, inn khat cimsuk, tua pen bel a khuabup a tai pah in KSA deihtak a bawl. Tun hi Sakai KSA kuamah kibawl lo. A sunga mi teng simang. Sakai maw. ငလျင်ကြောင့် စစ်ကိုင်းမြို့တစ်ခုလုံးနီးပါး ပျက်စီးခဲ့ရပြီး လက်ရှိအချိန်ထိ အဆောက်အဦးပျက်တွေကြားမှာ ပိတ်မိနေသူတွေ ဒီကနေ့အထိ ဆွဲထုတ်နိုင်တာ မရှိသေးသလို သေဆုံးသူတွေရဲ့ ရုပ်အလောင်းတွေဟာ ငလျင်ဒဏ်ကို ခံစားခဲ့ရတဲ့ စစ်ကိုင်းမြို့မှာ သေဆုံးသူတွေရဲ့ ရုပ်အလောင်းတွေကို ဆွဲထုတ်နိုင်တာ မရှိသေးတာကြောင့် အပုပ်နံ့တွေ ထွက်နေပြီလို့ စစ်ကိုင်းမြို့ခံတွေဆီက သိရပါတယ်။ ငလျင်ကြောင့် စစ်ကိုင်းမြို့တစ်ခုလုံးနီးပါး ပျက်စီးခဲ့ရပြီး လက်ရှိအချိန်ထိ အဆောက်အဦးပျက်တွေကြားမှာ ပိတ်မိနေသူတွေ ဒီကနေ့အထိ ဆွဲထုတ်နိုင်တာ မရှိသေးသလို Hi mawk hi ve. In tu dong ciang tua lai a Sakai khuabup bang pen a kisia ci mawk hi ve. In tua lai a awk cip teng bang tu dong ciang kilak hi lo. KSA zong pai lo. Bangzah ta lungna thuai hiam maw. In tua ciang a tua Facebook sung a pawlkhat i buh i misok SAC te. In KSA kong hih vava, hih vava ci na tua pen ban pia hi lel maw. Naingan taka sung pan a sum deih in a. In tun hi Sakai bang pen lut kingkeng lo hi mawk hi ve. Lut kingkeng lo. A khuabup hi mawk, tu dong ciang KSA pai lo. Ni bangzah pha ta ni nga. Tua ciang hih pen U Teza, U Teza a neih hi na, U Teza a neih hi na, U Teza pen i theihsa mah bang a, Tan Shwe i tamet maw, Tan Shwe tanu tawh a kiteng hi na. In Kawlgam bup ah a hau pen a kigen hi na. In tua i a neihsa pen hotel hi na. Sianpi na Inle data ah kangtum ci. Kangtum maw. Tua a kangtup laitak a khat in a, na na zaih kha bilbel in a video maw. In hih pen, Inle data a Ngutiza i hotel hi in ah, a gen uh tak ciangin ah in Kawlgam ah a nasia pen ci, a nasia pen sungah kihel, so a nasia pen i cih sangin ah in a nasia pen sungah kihel hotel pi hi in ah, in million zong tampi tak man ding kici maw, a nasia mahmah hi in ah, mi mawkmawk zong a tung zo khol lo hi in ah, in tua pen kangtum in nasa mahmah in te maw, hi zong a dahhuaipi khat hi. Tua ciang hih pen a mianlan hi in ah, a Mandalay le Zangkong a mianlan hi in ah, tu laitak pen meileng aw pai thei lo, vanleng zong a pai, a leng thei lo hi mai Kawlgam ah maw. In tua ciang a mawtaw zong pai thei lo tu laitak maw, en vo. Hih pen Mandalay le Zangkong a mianlan ci mawk e. Bangzah ta sia hiam maw, bangzah ta. Tuni kong lah nopna pen a thu sisina kong lah nopna hi in, a news zong hi khol kei. News zong hi khol kei tuni a kong lah nopna pen bangzah ta nasia hiam, bangzah ta genthei hiam, SAC te nai le bangzah amau bawl uh hiam cih kong lah nopna hi in, mipite theih ding kong lah nopna hi. Facebook khawng ah zong a tamzaw in ah mu ni maw, a tamzaw in ah mu ni ahi zongin ah hih dan lian a, a thu sisin tawh kong lah nopna pen bangzah ta mipite genthei. Hih zinling pen bangzah ta nasia hiam? Tua ang lah nop, tua ciangin ah SAC ten bangzah liliu su hiam cih pen kong lah nopna hi. In a gensia zong hi lo hihte pawl pen a mante a, Mawmno ten a mante a gen ding, tun news pen gen lele a mante a i gen tak ciang pawlkhat ten a mo deih lo a gen tak ciang a na gensia hi, hua lam ah na pang hi a cih nopna uh tawh gentehna in ah, tu laitak bang hi US gam sungah Democrat le Republican om in, tua Republican a langlek news te khah leng hua lam ah ten, hua lam ah na langlek ta hi hong ci. Tua ciang Democrat a langlek news pawlkhat khah leng hua lam ah na langlek ta hi, hua lam ah na pa ta hi ci. Ahi zong Mawmno ten bel a om bangmah a khah hi lel. News man man a khah hi lel maw. In tua ciang a Tabesong te zong khahsak lel. Ahi zong a Tabesong te hua lam ah a sawngte zong khah, i lam ah a sawngte zong khah lel, mah nia khah khawm lel cih dan hi. Tua ciang a tun hih bangte khong pen a mante a, a mante a maw. In tua hi ei goi, tu lai tua i et tak ciangin ah ei zong i khasiat suak maw. In bangzah ta mipite bangzah ta haksa uh, mipite bangzah ta thuak uh ci hi in. Tua ciang hih video pawlkhat zong en to lai ni maw. Video pawlkhat zong en to lai. Tuni bel lolo lallat ci ni in maw. In video zong tuni tampi ang kiging in ah. Hih pen tua i misok SAC makaipipa Min Aung Hlaing Thai gam a pai tak ciang a, Thai ah khangnote na sana piah ziahziah uh maw. Sana piah ziahziah. In pawlkhat zong kiman in ah, a tamzaw pen university sana pangten sana piah maw. In a kumpite bawl pen a mo deih vet lo. In tua ciang in ah, tua pen a kumpite sap hi in ah, tua kumpinu pen nong kai in ah, tua i Prime Minister nu pen a nong kai in ah, a pa kipan pen hih misok Min Aung Hlaing lam le tua ciang nidang a U Than Swe lamte khong tua a mo na uitui mahmah ci ni in ah. In tua hang a zong hih i Min Aung Hlaing pen a panpih ci a panpih hi in, a taktak hi leh a dang Prime Minister khong hi leh sam het lo ding ahi ve maw. In mipite deih ngiat lo in ah. Tua ciang a gam tua pen a Thai kumpite i sap bek hi in ah, a mipite i deih lo hi, a mipite i deih hi het lo hi ci a, hih university sana pangte a lah nopna hi. Tua ciang a mo zong sana piah ziahziah in mun khempeuh ah tu laitak sana piahna om maw. En hih pen Thai khangno, Thai khangnote sang na khat na hi. Tua ciang hih pen Thai tekatu maw, Thai University pan a sang naupang khat in sana piah. En tua sana piahna pen i lai ah, Min Aung Hlaing pen, anashin Min Aung Hlaing pen mi that hi, mate, ko deih kei ung. In tua ciangin ah tuni a bawl pen maw. In การประชุมครั้งนี้เปื้อนไปด้วยเลือดของคนบริสุทธิ์กว่า 6,000 คน Lungchung i tenna khat maw. แทนของพรรครู้สึกยังไงครับ ตอนที่ได้จับมือที่เปื้อนเลือดคนบริสุทธิ์ Hih pen Thai University khat i, Thai University pana sanaupang khat in ah Min Aung Hlaing deih lohna a pulakna hi. Na se veve mate. Thai te bel, Thai mipi bel ei lampang hi mai. Thai mipi bel ei lampang hi mai. Mipi te mipi a kipanpih hi. A nawngkaina pen tua Prime Minister nu ahi ve. Hih SAC, Min Aung Hlaing tawh a ki-uitui maw. Min Aung Hlaing tawh kisetsa nen tua cianga i muh mah bang hi. Thai mipi in bel deih ngiat lo hi mai. In tua cianga hih pa bang a sana pia pen minthang in ama sang lo minthang zaw ci dan. Hi na hi tua ciang hih pen amau tua a siwei bawlna hotel ah, Shangri-La Hotel a cihna hi. In tua lai-ah tua Thai kam tua pau bel hi, Min Aung Hlaing pen, ukna bulum Min Aung Hlaing pen mi that hi. Tua ciang tua a siwei na bawl pen mi 6,000 bang i si nai maw in tua a khut tunga banga a na bawl hi na tua cianga tua Min Aung Hlaing i khut, mi 6,000 bang a that khut tawh no kiletsuai hi uh teh, mate, in kinoset hi uh teh cia Wanji Cho nu a genna hi. In na se veve maw. In khat ven kik lang maw, tabo cia maw, ma kai hi pa pen. การประชุมครั้งนี้เปื้อนไปด้วยเลือดของคนบริสุทธิ์กว่า 6,000 คน นายกแทนกองทัพรู้สึกยังไงครับ ตอนที่ได้จับมือที่เปื้อนเลือดคนบริสุทธิ์ Thupi sa mahmah hi pen maw. Sangnaupang, Thai University pana sangnaupang hi. ฆ่าคนบริสุทธิ์ ประเทศไทยขออยู่เคียงข้างชาวพม่า ชาวไทย Uvei mahmah cina hi. Thai mipite zong maw, Min Aung Hlaing a deih ngiat lo. In tua ciang nokse tua bel hih pa pen amau mansuak lo maw, mansuak lo ina thusinna nei ina tua pana khah kik cih tua khat za hang maw. In tua ciang themkhat bel lungsim nuam. In tua ciang hih pen ka Facebook ah ka thuah hi na kei bang ka muh ciang bang ka khitui luang maw ka ve hih pen maw. In hih pa pen a zi tua inn kicim hi ven maw. In tua Bangkok ah inn kicim ina, in tua i zinlingna tua inn kicim in tua lai-ah ei Kawlgam mi pen 40 bang si ci maw kei. 40 bang maw. In Kawlgam mi a tamzaw ci maw kei tua 40. Hi na tu dong ciang bang bel kesei pen a na khat ei hanga tua kesei a haksa pen tua ei dan lam khawng a zong banga amau deihtak a cimsuk ahih cianga in amau cihna bel mi tam luat kenteh a ci hi na. Ahi zong khavei ni bang bel tua lai-ah numeite aw khawng za in tua cianga sik khawng bahkuni khawng ngen cina tua pana bulldozer tua nasia taka na bawl kei uh ina cih dan hi. Tua Thai maw in hih Bangkok ah tua zinlingna tua mi inn cimna sungah mi 40 bang tua lai kivuk ci pen tua pen Kawlgam mi a tam pen hi na tua hih pa bang pen a zi tua lai-ah pa ci ve. In a zi pa hi na tua a ngei tengah in a zi a hing lai ta maw ci a nisima a va en maw. In tua ciang kesei tena ka zi a honkhia lai ta maw, a honkhia zo ta maw ci a nisima ngak ci maw kai ve. In tua dan pen tam mahmah. Khasia roi mahmah. In, tua dan a ngak tam mahmah, den a ka cih dan mah, den a, Mandalay a hotel khat zong pen, a innkuanpihte hong pai in ah, hong hehpih un, bang hong ke un. Hih nuai ah, hih hotel nuai ah ka innkuanpihte kivukcip ta hi, tua lai om hi ci a kuni ngen. Kuaman uk e a ke ci lo. In, den a cih sa mah bang a maw. Tua ciang hih pen Sakai khua mi a tam pen a sihna hi in ah Sakai myo Miat Kupai a thettan, Miat Kupai sang hi in tua lai ah Mucu sang maw. In tua lai ah, naupang 50 kivukcip ci maw ke. In tua 50 lak pan a, tua pen, a siamah khat bek la zo pan uh ci maw ke. ကဲ စစ်ကိုင်းမြို့ရဲ့ မြတ်ကိုယ်ပိုင်ကျောင်းဗျာ ငါးရက်မြောက် ဒီနေ့ထိ Ni nga sung maw. အောက်ဆုံးထပ်မှာ တယောက်မှ ထုတ်လို့မရသေးဘူး။ အောက်ဆုံးထပ် ကျောင်းဆရာမ တယောက်ပဲ ထုတ်လို့ရသေးတယ်။ ဆရာမ ခြောက်ယောက်နဲ့ ကလေး အယောက် 50 ကျော်လို့တော့ ပြောတာ။ Ni nga tua ciang a. Ni nga tua ciang a kip, ni nga tua ciang a. မျိုးတွေ သိအောင်လို့ တင်ပေးပါတယ်။ ဒီနေ့ ငါးရက်မြောက်ပြီဗျာနော်။ ခုချိန်ထိ ထုတ်လို့မရသေးဘူး။ ခုတော့ ရသလောက်တော့ ထုတ်နေပါတယ်နော်။ ရမ်းနံလို့ အူရမ်းနေပဲ ရိုက်ပြလိုက်ပါတယ်နော်။ မျိုးတွေ သိအောင်လို့နော်။ စိတ်မကောင်းဘူးပေါ့နော်။ စိတ်မကောင်းတာလည်းပဲနော်။ ဒီသတင်းလေး တင်ပေးလိုက်ပါတယ်။ Naupang no 50 kivukcip. Awkcip maw. In tua lai pan a tun a vekpi si, a siamah teng zong si in ah, siamah khat bek i a luang lakhia zo pan uh. Ni nga pha ta maw. In hih pen Sakai Miat Kupai sang. In a nu a pa bangzah ta khansa ding maw. In, ei sungah zong ta nei vive, tu nei vive ki om ding in ah, i ngaihsut tak ciang a i lungtang na mahmah maw. In kuchinsa sei ci ni in ah. Hih Miat Kupai sang ah Sakai a om maw. Naupang 50 kivukcip hi. Khasia ruai maw. Khasia ruai mahmah. Tua ciang hih pen 28 ni a, Mandalay khua hi in ah, Mandalay lan na se le 81 lan dawk ci maw ke. Them ve ni mah hih pen nasia mahmah hi. Mandalay khuasung a kisia. ကျွန်တော်တို့ မန္တလေးရဲ့ ငလျင်ပေါ့နော်။ ဒီမှာ ဒီအိမ်ပြိုကုန်ပြီဗျာ။ ဒီမှာ ပြီးကုန်ပြီ။ လူတွေထဲမှာ ပြီးကုန်ပြီ။ ဒီမှာ အကုန်လုံး ပျက်စီးကုန်ပြီ။ ဒီမှာ ဟိုဘက်မှာလည်း အိမ်တွေ အကုန်လုံး ပျက်စီးကုန်ပြီဗျာ။ ဒီမှာ ဟိုဘက်တိုင်းတွေတော့ ဟိုတိုင်းတွေဆိုတော့ ကောင်း တခြားငြိမ်ကုန်ပြီ။ ဒါဆိုရင် ပြိုကုန်ပြီ။ ဒီမှာ အကုန်လုံး ကျိုးကုန်ပြီ။ ဟော ထဲမှာ လူပေါ်တက်နေတဲ့ လူကြီးက ဒီက လဲတော့မယ်၊ လဲတော့မယ်၊ ဒီအိမ်က လဲတော့မယ်။ လူတွေ ဆင်းလာခဲ့တော့၊ လဲတော့မယ်။ ဟော Wow. ဆင်းလာခဲ့တော့၊ ဒီမှာ ကျိုး လဲတော့မယ်၊ လဲတော့မယ်၊ လဲတော့မယ်။ Mandalay khuasung. Hih ban mun khat bek hi lai ve. ကြည့်၊ ကြည့်နေတာ၊ ဒီမှာ ဒီအိမ်က လဲတော့မယ်။ အိမ်က လဲတော့မယ်။ Huaite zong paikhia mengmeng lo maw. Paikhia mengmeng. Taikhia mengmeng kei le, taikhia mengmeng kei le hua inn khat bang tun ana khat a cimsuk ni ta. Nasia mahmah. Kum 30. ဒီအိမ်ပေါ်မှာ လူတွေ ရှိသေးတယ်ဗျာ။ ဒါ ဒီအိမ်က ပြီးကုန်ပြီ၊ ပြားကုန်ပြီ။ ဒီမှာ ဒီဘက်အိမ်တွေရော။ ဒီအိမ်က ဘယ်လောက်ထိ ပြင်းလဲဆိုတော့၊ ပြင်းအား ဘယ်လောက်ဆိုတော့ Wow. ဒီထဲမှာ ဘယ်ထဲမှာလဲ။ ဒီထဲမှာ လူတစ်ယောက် ရှိသေးတယ်လေ။ Mi khat awk lai maw. Hih pen amah grain khawng tawh deihtak a, na khat kei leh, bulldozer khawng tawh deihtak a na khat kei leh, baih lo ding a maw hih pen. In hih pen Mandalay khuasung mun khat bek hi tua pen maw. Nasia hi, nasia hi tua maw. In i et tak ciangin ah khasia ruai veve maw. In tua ciang hih pen ken zong na check zel leng in ah, Migalin hi in ah, hih pen US te i Migalin taithuam muh hi in ah, hih lai pan zong kithei masa pen hi. In, tuni bang pen bel 6.8, 6.8 zin ding na om in, a yang ei lam bek kei maw, hua lai ah cun no khat hi na. Cun no khat 6.9 hi lai e. 6.9 pen amah honpi khat sia ding ai ve maw. En tua ciang tua nung pen a 5.1. 5.1 zong hi lai mun khat zin ding maw. En ai zong a cun vive hi en ei lam hi kei. En ai zong na khavei ni zan ni hiam khavei ni hiam Phiapung tua Phiapung i ci tua Zangkong Phiapung kim maw. En tua lai ah 5.0 in tua lai zin ling om lai ve. In cih dan hi. In khasia roi mahmah maw. In bangzah ta gen thei ding uh, bangzah ta nasia hiam, bangzah ta kikhansa hiam cih pen tuni kong lah nopna hi maw. In i lah ding zong bel tampi tak om e. En ai zong in ah en tua lak pan a tun bel amah a tamzaw bel si ding a ki-um mawh ta maw. En amah ni nga bang pha ta. En dena ka cih dan mah zin ling bang nia khong zong pen amah 24 hours sunga deih taka i bawl zawh kei leh en pawlkhat bang bel a si luang a si tam maw. En cih dan hi. Ai zong in ah i Kawlgam pen theihsa mah bangin ah dena pio buai Kamboja bank bangin ve ua hua lai ah a nuai ah en a mi hon khe masa lo in a sum teng la ci maw. Tua mi 30 sung mi 30 tua bang a si. En a tua khong i ngaihsut tak ciang bel cikzia khoi mahmah le hehuai veve maw. En ai zong in ah na khempeuh bel Pasian deihna hi ci in ah Kawlte pau le kinhit ting ve ni maw. In ai zong in ah a thuakte ding bel baih kei mawk in teh maw, thuakte ding bel baih kei mawk in teh. In tua ciangin ah thungetna hel ciat ni in tua ciangin ah sum le pai pek khat pek nih zong i hih theih zah ciang pe ni maw. In tua ciang direct a tua lai a mipi na a tun theih theihna ding a vaihawmte kiangah pe leng in tua ciang tu laitak pen sum le pai i Kawlgam pen theihsa mah bangah a kawng tuh khawng bawl in tua ciangah tua Khaini Ngoi i page bangah tuh bawl a sum a kidong hi in tua ciangah sum khawng i piak leh zong hoih takah en phot hi pen bel piak ta khiam hi pen a man mah hiam ci hoih takah ina khat lo hoih takah i et phot ding tua thupi maw. En tua thupi en. En tua khat hi tua ciangin ah US News lam a pai leng pen tuni news bang en leng pen amah i Pu Trump i a khun si ciam muh ci ni in ah hi siah ci ni in ei pau in siah maw. In ei pau in ah siah donna hi in ah en tua pen in tua siah donna pen a bawl zawh tak ciang a leitung gam bup ah so ke ci ni in ah ei tua khesaka in ah in nidang in bel amah i tax pen gentehna in ah pawlkhat a bel amah tawm bekbek a kila maw. In a tua Pu Trump i gel pen amau i gam khat i lak zah a langta la suk in tua dan a lak tak ciang a pen bangci gam khempeuh hi mai ahih ciang maw. En tua ciang a si kong tun kong cihte pawl khong zong bangci dokha ngah mawk pawlkhat in tua ciang stock market zong kemang maw. Stock market kia in tua stock market a kiatna zong pen tua i Pu Trump i khun si ciam muh hang zong hi na tua ciang a dikah pen Sente in ah Pu Trump in amah 24% la maw. In Sente kiangah Sente i tun kong pen 74% la. In tua lak pen khatvei Sente in ah ko zong 70, ko zong 34% la nung cia bawl leuleu tua bawl leuleu ciang stock market kemang maw. En tua ciang tua stock market pen zani zong 4% mang kia hi ve maw, US stock market. In tuni bang bel stock market pen 5.5% kiam. En puai bang bel 2000 kim bang a kia hi na. Tua ciang a tun pawlkhat in ngaihsun in tua stock market zong amah i pawlkhat in a khin zel mah hi lamah tua zah percent lam pa tua sen cia va a koih hi na. En pawlkhat bang el tulaitak tinging lo i ciang hi government security lamah khin nung ci tua government security bel amah a bang ci a tu um lo maw, ai zong a khang lo kiam lo in bang zahzah a kah zong a kah tuan lo, bang zahzah kiam lo kiam tuan lo ci dan steady a mun a koih ding ci te pawl in vaihawm uh in. Tua ciang a tuni pen 5%, 5.5% kiam maw, in US stock market khempeuh hi mai. In zani pen 4% kiam suk ci dan hi tulaitak maw. Tua ciang a tulaitak US gam sunga thupiang in leng pen tua i pu Trump i gam khempeuh sia a khansak vai tawh kisai maw. In a khuan tun kong khuan tua vai tawh kisai in a tulaitak pen buaina tampi tak piang maw. Buaina tampi tak piang. In tua ciang hi latest news a khat pen bang hiam cih leh i pu Trump in a tua i Medicaid, hi Medicare a gol pen ding in a director ding in a siavuan khat maw, nilong thukuh siavuan pa khat telkhia maw. In telkhia in Mac a ci hi na tua pen Senate ah a vote tak ciang a me 53 tawh zo maw. In tua ciang tulaitak a i ngah Medicaid hi ta leh Medicare hi ta leh a man tun tua pen makai ding maw, makai ding. In tua US news a om in a, in tua ciang US news a, US news ahi lo hi tulaitak a minthang vangvang khat pen bang hiam cih leh South Korea President pa pen nunga a man စစ်အုပ်ချုပ်ရေး in martial law ci nia in a, Kawl hi a gam pen စစ်အုပ်ချုပ်ရေး sunga koih ding ba nia khat in tua vai tawh kisai a te a kisuai in ယာယီသမ္မတ pa na tulaitak a sep laitak hi in amah pen court tung maw. In tua ciang a tun tua lai a South Korea a sang pen court in a thupiakna nei in a, in amah pen တောင် Korea သမ္မတ pan a paikhiasak maw, paikhiasak manlang ta paikhiasak. In tua ciang tua သမ္မတ အိမ်တော် ci in a kumpi inn pan zong paikhia ding, tua lai a om thei nawn lo ding ci a thupiakna nei maw. In tua khat om, tua khat om maw. In tua ciang in a nung deuh in zong khatvei ka kong gensa hi in a RFA maw. In RFA tam zong in bel thei ni in a, in RFA သတင်းဌာန te zong pen tun budget khat ahih ciang a Pu Trump kumpi in a budget khat ahih ciang a RFA sisin honpi khat amau tun khawl maw. In radio khong bel pawlkhat in gen lai sam in tua khat om. In tua ciang den a i Pu Trump in a gam khempeuh sia a khansak vai maw. In tax a khansak vai tawh kisai a pen mipi lam pan zong themkhat buaina om ding hi ci a hi former Vice President pa Mike Pence in a genkhiatna hi ama genkhiatna pen in tua pen a sang penpen hi maw, US te i kum history a pen tua i Pu Trump i tax khansakna, gamdangte tax in hi tun kong tax a khansakna a sang penpen hi in a, amau kumpi a a bawl sang a sah sawm bang sang zaw hi ci maw, tam zaw sang zaw in. In tua ciang a hi hang in a gam mite zong sukha ding hi a cihnopna hi ama genna maw hi lai ah. In ama genna hi in a, hi pen Twitter pan a a suahsak hi in a. In nidang sang in a US gam mite maw in 3500 bang bei thuah in te ci a tongsi a cihnopna hi in cin maw. In tua pen a tongsi ci khang ding a cihnopna hi, van man khang ding kei le a tomtom khang ding maw. In nidang sang in a innkuan khat in bel 3500 bang bei thuah thei ding hi ci maw. In hi pen ama i suahsakna hi. In tua ciang a tulaitak bel tua US news sam om in cin, In tua ciangin ah, TikTok tawh kisai in ah, i Pu Trump in ni 75 sung maw, in tua khansak kik in, in tua lai-a TikTok pen amah khat in lei ding cih dan khat aman a vaihawm hi, ahi zongin pen lei ding mu pak lo ahih ciangin ni 75 khan leuleu maw. Ni 75 khan leuleu in. In tua khat om, tua hi White House pan a news in ah. In tua ciang hi, gold khat pen, gold khat vai zong hi lai-ah, a White House tungah 5 million gold khat pen aman lak in ah, ama lim tuang maw, ama lim tuang in ah, hih pen Trump card zong kici hi ci maw, ama Trump card zong kici in ah, tua pen million 5 gold card in ah, in a mel bang ama i, a lim zong tuang ci tua lai maw. In tua ciang a lei zong tam mahmah ta hi, a cihnopna hi, ama ciong nia kei maw, in ciong nia kei in ah, tua khat om tu laitak hi US news hi, White House lam pan a US news maw. In tua khat om in cin. Tua ciangin ah, US news dang bang om lai hiam cih en lai leng maw. In tu laitak bel Department of Veteran Affairs hi in ah, ahi pen mi galkap lui 75,000 bang nasep paikhiatsak ding a vaihawm uh hi in ah. In tua ciangin ah, hih IRS pan zong pawlkhat nasep paikhiasak maw. In tua khat om, tua ciang tu laitak Senate ah tu laitak vote khia, tu laitak zong vote kikhia lai in ah, Pu Trump i agenda teng amau tua lai-a pass ding a tua, tu laitak Senate ah amau a hanciam mahmah laitak uh hi in ah. In Democrat lam ten bel amau thukim lo, mah tam a thukim lo ahi zong, in tua lai-ah Pu Trump i agenda, in tua border security khawng hi ta leh tua tun Google te khawng a puak khit tak ciang sum tampi tak bei ven maw. In tua a khavan a ding cih khawng, tua ciang a tax khat ding cihte pawl khawng tua ama agenda honpi khat om e maw. In tua pen tu laitak ana, Senate a vote laitak uh hi, Senate a vote laitak hi in ah. 60 ta bel baih ken cin ahi zangin ah, Senate a tamna thukimna hi leh bel pass lel in om ing, bang hiam cih leh tu laitak Republican te na 53 nei ciang maw. In thum tawh tamzaw cihna hi. In tua ciang a majority tawh sung phial leh bel i Pu Trump i agenda zong pass lel in om ing maw. In tua khat om. In tua ciang Ukraine news khat hi, hih pen Zelensky in ah, ama i genkhiatna pen tun Pu Trump tawh, Trump administration, Pu Trump kumpi tawh thukimna a thak khat tua bawl ung in ah, mai nipi sung khawng tua lemat khawng ka thu thei uh tam cih genkhia maw. In tu dong ciang bel thu nai lo maw. In a dik ah tua amau i leisum sung piang tawh kisai maw. In amau US te leisum sung piang pia ding, US te na thau i thautang pia ding in ah kikhek ding a ci maw. In tua agreement hi in ah. A beisa hun a bel Pu Biden hun lai bel them khat val Kawlte pau, lawmte pau leng val kai pian sim zen, bang hiam cih leh a mawkna pia, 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 pia in ah million 100 bang mawkna pia hi mai. US te i ngah kik om lo maw. In tun bel Pu Trump i gelna khat zong bel a hoih mahmah khat bang hiam cih leh, en thau i thautang pia ding, okay. Nek le dawn pia ding, tua ciangin ah sum pia ding, ahi zongin ah amau hong pia kik ding, leisum sung piang maw. In tua misia tatu te hong pia ding. In tua misia tatu bang bel tu laitak battery bawlna hi in ah, i tua i Pu Elon Musk i tua mah electric car te khawng maw, in Tesla motor khawng bang nak citak kizang ahi ve tua maw, misia tatu hi in ah. Cih dan hi tu laitak maw. In tua ciang hih pen National Security Agency hi in ah. In tua lai-a makaipi director pa pen kipaikhiasak maw, Pu Trump in paikhiasak in tun a thak tua bawl ding cih khat om maw. In tun pai tai ve, dena i Pu Trump i siah tawh kisai maw, in tax tawh kisai, tariff tawh kisai in ah, tun gamdangte na, tun a man bel, tua gam, tua zah na khat ding a mo 50% US tunkong maw, tunkong lai ciang en zong 25% la kik ding ci, 50 la te na, ci dan hi. Tun Vietnam zong, tun Vietnam tawh India tawh Israel tawh tua teng negotiation bawl ziahziah ding hi ta maw. En kua teng in bawl ding mah thei lo, tun Vietnam tawh India tawh Israel tawh, en Pu Trump tawh amau tun negotiation bawl ding pai. Sente tawh negotiation bawl ngiat lo. Tua hang a zong stock market khong a kilumlet mang hi. In 35% lai ciang, 34% lai in ah, Senten tun US 34% la kik tak ciang a stock market khong amah a hua ci mang ci ni in ah. Sente tawh bel amau kinghihna om lo. In a zong tun a Vietnam tawh India tawh Israel tawh pai in ah tun amau kinghih ding maw. In Vietnam te bang bel US te i tunkong bang tam la zen bang zen bel, lai bel at kei in maw. In a zong in ah, amau tua zah a lak le a langta, a langta la kik maw. In tua Pu Trump i a gelna hi tu laitak maw. In tua khat om. In tua ciang in ah, tu laitak pen hi US gam sunga sang naupang a kah mi 300 bang pen bel gam kipuak kik ding a kikhel hi ci maw. Diakdiak a pen tua university sunga maw lungphona nei in ah, Israel te deih lohna lungphona nei in ah, Palestine te panpih cih dan hi in tua pen tu laitak i Pu Trump kumpi in ah deih ngiat lo maw. In Israel te a langpang peuhmah pen ko zong langpang hi cih khat hi in ah. Tua hi ciang a tua lai a, sang sunga Israel sanchin yi a bawl khempeuh pen tun a puak kik ding a vaihawm hi in ah. Tua lakah mi 300 puak kik ding ci, mi 300 maw. 300 puak kik ding in ah. Tua khat gel uh ci, tua khat, tua news khat om maw. In tua ciang, dang news te en lai leng maw, in a lunglut huai a dang news te en lai ni in ah, US news tua ciang in ah, tuni ka news pen khawl ning in ah, tuni pen tua ciang in ah, dena Israel deih lohna maw, lungphona a neisak sangte pen tun a maw federal aid ci in ah, federal pan a huhna teng khak maw. In New York a Columbia University bang pen million 400 bang khak ci boi maw. Kumpi in pe nawn lo. Tuni lai a Brown University a cih zong pen a minthang ai ve hi zong maw. In university minthang hi in ah. In tua zong pen million, kum khat million 510 a pia uh ai ve. Tawm lo maw. In tawm lo hi US kumpi i piak hi in ah university. Tua ciang a tun hi zong pen Israel sanchin yi a sungah sang naupangte bawlsak khuan pia i manin ah hi sang pen tun million 510 pen pe nawn lo ding. Tun a gel hi tai ve hi zong maw, lauhuai veve maw. In a maw ding lauhuai. In tua ciang, hi pen i Pu Kennedy, i Pu Kennedy hi in ah, i Pu Kennedy pen pawlkhat zong thei ni in ah, amah Department of Health and Human Service in ah, tua FDA khawng pa ven, tua ciang tua dena Medicare, Medicaid cih khawng a maw, a vaihawm le a len hi in ah. In tua i wunji pa hi in ah, Mister Kennedy, Robert Kennedy hi in ah. In tua in ah, Medicaid hi ta leh bang hi ta leh, billion 11 public health funding ci. Tua ci public health funding pen tua Medicaid khawng zong kihel in cin. Tua i ngah Medicaid te kihel in melh thei lo. Hi hang a, tua pen billion 11, billion 11 khiam ding ci maw. Tua khiam ding a cih ciang a, state pawlkhat in zong ngah nawn lo ding dan hi maw, hi public health tawh kisai. In tua ciang thu kibawl in, court tung leuleu maw, federal judge in bangmah te le hi pen no block na ding thu om lo. Hi fund pen Congress pan ang pai hi in ah no block theih na ding thu om lo ci a, billion 11 a khep sawm pen judge, thukhen mangpa in ah khaktan maw, En Thuken Mang pan khaktan in. En Thuken Mang pan a khaktan bel. En khat veivei Pu Trump in a tam zaw bel tu lai tu zong cik ma mang khol kei maw. USA khawng hon kho kik un, a nasemte sam kik un cin a sam kik tuan lo e. Ina yang USA a bei maw cin bei lo, bei thei lo. University, Department of Education khawng zong phiat siang ding ci na tam zaw bel ama i sep theih teng vekpi phiat na yang a, a tua a department bup pen phiat thei lo ai ve ma thu tawh. Tua ciang a Department of Education khawng om lengleng lai ve. In a min a om lai maw, a yang a sunga nasem teng bel ama i thu ai ciang a pai khiasak. In tua dan ma USA khawng, in tua Kawlgam zinlingna zong a USA tungtang pia ci bilbel ve. Cina ne na. USA khawng pen ama. Tua lai a sunga sem om nawn lo hang a pen a hing kiukeu lai cih dan khat ai maw. In tua hi na, tuate a phiat theih nading pen, Senate i tabo tung i chiat vote kisam maw. A yang a tua lai a vote 60 kisam ai ciang a tua pen Democrat ten bel deih lo ding thei sai ciang a tua pen amau phiat thei lo ding maw. Phiat thei lo ding. Tua ciang tua tuma liana ka i Robert Kennedy, Department of Human Service Secretary pana, tua lai a khut nuai a sem mi honpi khat lay off maw kai maw. Tua lay off tak ciang a 10,000 bang lay off in. Tua 10,000 a lay off tak ciang a nong kaina pen, tua Medicaid, tua i kumpi teng, tua mipite a piak Medicaid, Medicaid cih khawng a running om nawn lo ci ve. Mikmek a zong. Kawlte pa le khuaktai vai sa kei maw keng hi zong maw. Maw, kumpi nasem teng pawlkhat phiat in a hi zang a run zo nawn lo e. I Pu Robert pi zong pen run zo nawn lo i ciang a tuna tua a lay off teng pen khia lung sam kik nung cin sam kik. In khat vei ciang a zum huai e maw. In khat vei ciang a zum huai veve i lawmte bawl dan pen maw. Hi, pawlkhat i bawl dan pen. In amau bel mi na kumpi nasem teng khiam ding ci khiam kei uh nai zang a. Tua department pen run zo nawn lo ci a sam kik. In tua ciang a zum huai piang ai ve maw i te pawl khawng. Tua ciang a tuna lay off teng khempeuh a tamzaw sam kik ding ci lai. Bang hiam cih leh mipite a piak Medicaid, Medicaid cih khawng. Tua ciang a Central Disease Control sunga a sem ding, a run ding om nawn lo, run zo nawn lo ci. Koi a run zo ding bang. Amau wunci teng bekin la run zo lo ding amau. I lamte i ciam ni dan ma, i kumpi bel, i Pu Trump le Elon Musk nih bekin run zo lo ding a, kumpi nasem teng amau phiuh nop hang a. In tua ciang tuna phiuhsa kumpi teng amau khan leuleu, sam leuleu cih dan. In khat veivei te pawl a zum huai dektak maw. In hih pen Trump in a, President Trump in dena TikTok vai bel kum ni 75 khan kik maw. In tua khat om. Hih bel gen khin hang in a, tua ciang, tuni i Pu Robert vai mah hi, tua, ama Department of Human Service pen golpi e maw. In tua nuai a om pen bang hiam cih leh National Institute of Health hi na. Tua National Institute of Health in a dik a, tua sang teng le university sang teng le hospital la amau bang teng run hiam cih leh, research hi na, clinical research cih te pawl, scientific research khawng a run hi na. In tua pen kumpi ten a piak hi na hi, NIH tungtawn a maw. In a diakdiak pen tua i cancer research cih khawng khawl mikmek e maw. In kumpi budget khat ding ci pong maw kan. A hiang a tuate pen bel hi, ni nak bel gengen mai nge. A khat zong hi Medicaid lam le, tua ciang medical lam le, sang lam cih khawng, education khawng bel koih le kei bang hoih sa e maw. Tua ciang a tun hih bang pen a khat tak ciang a tua cancer research bawl ding om nawn lo, research, medical research pen ki run zo nawn lo ahih ciang a. In tua pen tun INH te i khut nuai pan a run hi na, tua teng a khawl mikmek tak ciang a, state 16 in တရားစွဲ ci maw. Trump kumpi pen, Trump administration pen state 16 in တရားစွဲ a dika ina tua dena i ci research khawng maw hi, INH pana sum fund teng pen khawlsak mingmek hi cia tua teng. Tun state 16 in တရားစွဲ leuleu maw. En cih dan hi. Tua ciangin Vietnam te tawh dena negotiation bawl hi cih bel tua bel gen khin hangin. Tua ciang hi bel truck agreement bel amau hi, governor te na bawl zo ding mel thei ka na yang a, governor i cih ciang zong a state te na a sep theih ciang om in a hiang a tua pen federal level a, Pu Trump in a siahvai tawh kisai mah in, tua a bawl hi na. In hi governor, California governor pan bel thukim keng ban a ci na zong a, mah hi theih lot bel om kei om in. Hi federal te i thukimna khat ahih ciang mah haksa in cin. Tua ciang hi zong pen breaking news a ka pa hi na. Tu laitak pen i Pu Trump kumpi na guklote cina puak kik ngeingai maw. Puak kik ngai, tua puak kik lak pana pawlkhat khial a puak kik honpi khat om ta ve. En tua lak pana citizen khawng puak khial, tua ciang green card khawng puak khial ci a maw. Tua Bennete ci ni na hi Spanish lamte pen a maw a min khawng le tua ciang a mel khawng kibang ahih ciang a honpi khat hoih taka sisil lo na puak kik mang. In tua lak pana hi Maryland ko state sunga om khat bang pen puak khial ci ve maw, El Salvador hi na ma nang pen guklote ci puak kik in. Tua pen puak khial, a puak khial lam a theih tak ciang a, a innkuanpihte na thu bawl in a. En a pe a zi pen US citizen maw. In amah zong hi lai te yuan om ahih ciang a puak thei lo ding tuate pawl maw, kipuak thei lo. In tua ciang a, judge pa na, hi pen man lo e, hi pen na, hi na puak pau Maryland a pa pen El Salvador na puak pau pen, tua pen man lo hi. A manlang takin ang puak kik un ci na. Tua judge pa na thukensatna nei maw. An hi pen piang pakpak sam kei ahi zong a, tua a puak pawlkhat pana, a puak khial pawlkhat bel om ahi ve, citizen khawng puak khial cihte pawl, pawlkhat om in. En tua pen tua nunung lam ciang bel amau deihtak amau sisit kik maw, cih dan hi. Tua ciangin a Pu Trump in Pu Elon Musk pen kumpi sunga a nasepna pana a sau vei lo na paikhia inteh ci gen khia hi ve maw hi pen. In tu laitak pen i Pu Elon Musk pen kumpi sunga thu nei, bang ci a, a sep loh ding teng kisem in thu nei lua kici in maw, tua ciang kumpi nasem teng phiuh, tua ciang a contract teng a phiuh tak ciang contract sunga sem company nasem zong a 10,000, a 100,000 a lo phiuh ngeingai in tua teng lungkim lo cih dan hi. In tua ciang tua lak pana tena i cih kumpi nasem sung pana galkap lui 80,000 bang phiuh, tua teng lungkim lo cih dan in tua teng in a sancin ngeingai kik in tua ciang ama i nasep pen pawlkhat lungkim lo i ciang a tun gam khempeuh ah a Tesla mawtaw kilei nawn lo, Tesla mawtaw a dealership teng khawng bang kihal mang cih dan hi na. Kha nih sung bekbek pen billion 200 bang sum ci mawk hi. Tua 200 sung a sup tak ciang a tua lai a Tesla sung a stock share a koih ci ni na a pa, mihau te na nang hi lai a na pa suak leh i sipuai pen thih ding hi la, sau e ciang bei ding, ahi ciang na paikhiat kei leh ko ka share teng lakhia nung ci mawk cih dan khawng a, lawmpa zong na na buai sim veve ciang a, Pu Trump in bel deih, tua ciangin zong pan mun pia luai maw, mun pia luai na, lawmpan vit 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 sa mawk e ciang a, honpi kha sep lo ding teng sem in a government system sung khawng lut mang cih dan in tua a pawlkhat in sancin mang e ciang a, a sipuai thih mang e ciang a. En tua ciang sipuai thih lo mahmah in dena ciang a suse a neite khawng zong paikhia ding cih dan a sen e ciang a, Pu Trump in bel koih sawm nawn khol lo in ah sau vei lo in ah paikhia inteh ci maw. En tua pan ama genkhiatna pan a kong genkhiatna hi. En tua ciang hi North Carolina news in ah tua North Carolina tun nidang in ah vote khia dingte pen verify ci in ah verification pen bawl pha lo in ID khawng sit mel lo in tun bel North Carolina in ah hi appeal court in ah deihtaka thukhensatna nei in ah North Carolina peuhmah ah vote dingte pen background check bawl ding, citizen maw citizen lo maw deihtaka sit ding in ah tua ciang piasak pan ding ci hi tu laitak maw. Tua news in cin hi lai ang khawl ning e, hi lai ang khawl ning in ah tuni pen a season duty a pai ci ni in ah kum Wednesday ni a i pongman hlon lo hi in ah ahi zong in ah video zong na themkhat themkhat lak nuam maw tua ciang in tua i Pu Trump i tax khansak vai tawh kisai a nose tua i pawlkhat news a maih cia tawh kong na khatna hi in ah lungdam peuhmah ei. H khan lo e. Tua ciang news nih kong share khat ding pen khat pen bel tun tua MNDAA te i a tengsa Lashio pen tua tu kha bei ma khawng in ah piak kik sawm dan in ah SAC te khut sung in tua pen hi Sente in ah deihtaka phia pia maw. Sente in ah phia pia in ah a man a tan a piak kik loh mawk un cih dan khat hi in ah pia nuam lo pipi dan a pia kik ding dan khat hi in ah. En tua khan news om maw. Tua ciang news nihna pen i Zogam news in Zogam pen tu laitak Tonzang ah kikapna nasia mahmah kici maw. En ZRA EC le Chinland Council kikal hi in ah en themkhat na bang bel a suaksak ning ka cih na zong a pen a tih ciah news a tih ciah bang ci a tua direct a kihona le kizakna om lo ciang a den ciang khial kha leng cihna khat tawh hi na zong in ah Chin World te i suahsakna cihte pawl khawng i et tak ciang in ah kidona nasia maw. En kidona nasia in pawlkhat bel news tampi tak kigen in ah en tua bel en a tih ciah thei lo ih ciang in ah confirmation om lo ih ciang in ah tua Chin World te i suahsakna tungtang in themkhat gen leng pen nung sung teng in ah tua ni khat ni nih sung maw zani a kipan a kikap to hi in ah Mualkawi a kikap masa in tua pan a ZRA EC te in ah hi Tonzang kap to maw, Tonzang kap to in ah Tonzang kap to in tua Tonzang a kap to tak ciang a tua lai a Chinland Council te tawh kikapna piang maw. En a video khawng zong bel a kikapna khawng om in bang ci ciang tung hiam cih bel a tih ciah momno ten tunin ngah lo ih ciang tua kikapna piang cih ciang gen ni in mate in update om a le momno news pan in ah update to ni in ah tua ciang Zalen te i suahsakna bel tua khuasung a om teng galtai kici maw. En galtai kici in en tua ciang in ah bang ciang kikap bang ciang tung cih bel latest nei lo hi ciang in ah hi Tonzang vai pen kikap hi nasia mahmah hi cih ciang in ah khawl leng maw. En tua news a om la le zong momno news pan in ah update bawl to ni cih khat mate. En tua khat gen ning in ah en tua khat om maw. Tua i Zogam news khat om. En H Khan No lungdam e, Cia Cing Khan Pau lungdam e. Lawren Pau, Sia Zen Lian damdam maw, momno pu dam ing e Sia Lian. Ciangpi no i vang teng mah tawh kidamdam e. Ciangpi Buan Sing, Tuangpu lungdam e, Joseph Ang Santung, Sawmpau lungdam e. Doi Sang, Dim maw, Lian Thang Thang lungdam e, Siam Lung Ci. Leisan Tang peuh nawn pong hi me, Leisan Tang tu nawn pong ei me. Galkap palik te kila galkap teng zong ka video khat ka et le tua KCA khong a deihtaka ma pang ding i sak le na hi lo. Tun PDF te maw, i ka phatna hi lo, PDF te i control na me te maw, PDF teng mah diang pah le lo ina. antang a nawn tawh, hola kehsei a sem tawh, bulldozer mah tawh na khat in ah, a PDF te i control nei mite, a PDF te bel tavuan ci sa ing. Ahi hang a ei i galkapte, a palik te khong na khat tak ciang lei san khong peuh luak in hola ya, bang ya, phung i ciang sungah cih dan in ah kehsei khong kimu mel lo e maw. Lungdam e Sia Mung, Che Liu Thang, hi mah e, i gam ngoi mah ding hi, kiza mah e, ci a, ok. Mulkim huai mah e, Nu Cing, Kopi Nu, khasiat huai e, ci a. Oh, Nicholas Thon in ah, ZYA Kalay te pai, ka news a suaksak mah ing maw. In ZYA Kalay pan a, Kawlpi pan a pai pen phoih 10 pha ci maw. Phoih 10 pha in ah, in tua lai a lumui a ten hi in ah, in amau i ambulance teng mah tawh pai suk in, tua Sakai Mandalay kim huh in maw. In paktat huai e maw. In tua ciang ei mi sung pan tua ZYA te i huhna cih khong zong kimu maw. In tua ciang, zani in zong suaksak ing e, Sia Kam Hau maw, Sia Kam Hau zong thupi sa ing e. In tua lai a om mipite khong i an vak tua ciang in ah, a kisam teng maw. In tua lai a man thauh pan cih dan a video te mante khong i muh tak ciang in ah, angtang le mate kipahhuai le lungdamhuai sa ing maw, mipite tua bang a a et pen bel thupi sa ing e. Thang Suan lungkhamhuai veve hi mah e, Thang Suan, Mumu Leng khitui luang a hi lua kisa. A video pen khat khit khat kah to ve maw, i muh tak ciang a. Dena kong lah te bel zong, tua dan a thupiang hi cia kong lah nopna hi na, i bang cia i el loh, i gen khel loh hun pi khat om e maw. Lungleng huai mah e Sia Mung cia Joseph Dong, Kampi pa, lungkhamhuai mahmah e ci, khasiat huai e Masin, khasiat huai mahmah e i Kawlgam pen. In tua kong gen dena Pio Boi, Kamboja beng pen tua nam khat bek ai maw. Tua ciang tua, hua, tua Mandalay a tua dan mah hotel khat zong tua lai a kehsei lut ding na leng lut lo in a tua ngei a, a innkuanpihte na ngak cik ciang a, kihonkhia ding a ci, honkhia tuan lo. Mi lungsim nei lo pawlkhat maw om hi ve. Tua ding masa ling ci Don Lian. I pupi maw. Siama Don Lian. Zogam nang gin no Robert Sun. Hi mai, tua, Elon Musk zong amah i sep honpi kha hoih e maw. En tua USA sung pana tua bangci a guknek khawng honpi khat ana khat pen bel hoih mahmah e tua dan. En ai zong a pakta pawlkhat om, a pakta lo pawlkhat leuleu tak ciang a man thu nei nuam lua maw, ta ciang a amah pen kumpi system sung khawng ci bang ciang a, hi gentehna, US gam teng khempeuh i Social Security te le bane khawng maw, et lo ding pi teng en ci dan maw, themkhat, bang ci a hi, security lamsang khawng amah thu pau honpi khat om e maw. En amah zong hoih bang ci a, a hoih lo hi kei a. En tampi tak a hoih sem e maw. En ai zong a bel tua nasep a paikhiat bang bel tam lo mahmah i ciang a, kumpi nasem sang a, company nasep a paikhiat tam lo cia tua teng in a mudah cih dan hi na. En amau bel mi bang ci a, mihaute bel amau mi khat nasep a khawl zong a piahtana sa khol lo e maw. En ci dan hi na, tua teng tawh Elon Musk bel mat ngah pha lo dan hi na. Ai zong in a, a pakta honpi khat om maw. En pawlkhat a guknek khawng pawlkhat bang ci a, pho lakhia hi cihte pawl khawng maw. En tua bang a, en a government bang bel a yang bel, a nawngkaina pen, kumpi pen amah i company dan khat a run sawm mawk e, i pu Elon Musk. En amah i khelhna pi khat maw. Sitana zong bel a nei mahmah hi e. A yang a pen nunga ama i Twitter a bawl dan a, ama i Twitter company pen siansuah mang in a, tua kumpi nasemte a bawl dan lian ang bawl in, kha 8 ai pe ding in a, a ut teng paikhia cih dan khong tua nunga Twitter bawl dan hi in a. A company bel ong min mah ding e maw. A yang a tua ama i company ong min dan khat pen kumpi ahi bawl sop tak cia kumpi sung bel piang thei lo e maw. In a mu bek hi lo ai ciang a maw. In hua lama a lang lama te zong om cih dan hi in a. Tua ai ciang a Elon Musk bel a nasep hoih honpi khat sem e maw. Ai zong in amah sep lohpi ding teng zong pawlkhat sem. Tua bel kei muhna hi maw. Kei muhna hi. In tua khat hi. In tua Sia Robert Swan hi gen zong man mah. In Elon Musk a sep a hoihna tam mahmah. Democrat lamten mah lo mah mudah mah ding a pawlkhat a mo a guk nek ko pawlkhat zong phola khe ciang a tua hang zong hi thei in teh. In ai zong in amah bawngsi caw le kilawm sa ing maw, i pu Elon Musk pen. In a hoihna tampi a sep hang a pen themkhat Pu Trump in a mi le ta pe lua maw, leitung gam bup a mihau pen hei ciang a ci in a. Ai zong a pen amah munna a sem lo ding pen hunpi khat sem ai ve. In tua khat om. In tun bel Pu Trump in zong bel thukimna nei hi in teh, tuma ka paikhia ding ci maw, paikhia kei le zong a company piu ding hi ta, hua lai a share a sem, share a koihte na, na paikhiat kei a le i company pen run zo nawn lo ding, bei ding hi ta, tun billion 2 bang, billion 200 bang bei ta i ciang, cih dan khat a phi a pia hi le kilawm maw. In cih dan khat om, i pu Elon Musk zong maw. Lungdam e Sia Mung Nunuam, mi huh na pia. Ai, mai. Kamboja beng bel lung na thuai taktak mai. Hi pen thupiang ai maw, dena kong lah pen thupiang. En thupiang sitset hi na, khettite i thu bah tam zaw man lel. Khettite bel ham bangci a paktat leng. Mulkim moi mah mai ui ke sei te. Hi mai ve hi pen maw, gen no. Tua ciang a i Kawlgam bel deihtak a thu deihtak ngetsak ding hi maw. In bang mai te le. Ke sei te zong ni nga bang pha ta maw. In pawlkhat ching mi a bangci a ke sei zo bel om mah a. Ai zong a pen tua sakai sung bang lut vet lo cih dan hi na. En tun ni nga khit zawh ciang a dena lut hi na tua naupang 50 bang a peih mih ci ni na tua lai a. Ina tam man ba sin te ci zong a pen ni thum ni li sung pen sakai khuasung pen ma pen ke sei lut lo dan hi na. Khasia roi veve maw. Ai zong ina tura cian lai te maw. In deihtak a ke sei a bawl zawh nading cih dan khat le tua ciang ei mipite mahmah zong pek khat pek nih kihel tek a maw. In i pa ding tua thupi sa ing ina. Tua ciang ina tha san tek ni ina. Zing nitak ciang zong fundraising bawl ni ina hi Momno page pan zong kikhah in cin maw. In tua lai na pa leu cin tua pen US gam sunga phoih 15, phoih si 15 kihel in, en tua te na a tam zaw bel Kawl lam a phoih si hi in. Tua ciang ei lam zong maw, en tua dan a kigawm khawm ngeingai hi in a. En tua lai a dika tua lai a ngah teng pen, hua lai direct a tun theih nading a maw vaihawm en nung a teng 1000 kingah maw. En tua a nihna hi in zing ciang nitak. En tua pen hi NUG a amau luke pian hi na hua lai mipi na sem ngette tawh direct a kikhawn tek in, tua PDF thingchun ne mi sung zong amau direct a tung in. En tuate pen thupi maw, pi zong piak tak in. Tua ciang a zing nitak ciang zong hi Momno page pan zong kikhah in cin, tua ciang a tam zaw bel 40, page 40 bang pan kikhah in teh. Tua fundraising golpi khat kibawl ding. En tua lai ah mipil misiam mizahtak honpi khat in zong thu gen ding maw. En tua ciang in a Momno puritat ten zong zing ciang zin li nga ding a piakhia nai lo i um a le zing nitak ciang fundraising ah piakhia leng maw. En tua lai ah Zelle tawh zong kipia thei in, i kai na US gam sungah om te a ding maw. En a kibawl hi in tua ciang in a nai 8 khawng ciang kibawl in cin tua lai ah zong kihel ciat leng maw. In i pek khat pek nih piak pen hua lai ah na manpha mahmah maw. In tua ciang in a i Kawlgam tu laitak deihtaka buaina le gentheihna a thuak laitakin ah, ei zong maw in, old the chat te ta pun ci a Kawlten. In pek khat pek nih na khak na khek pen hua lai ah a tul bang ang hi to maw. In 100 bang khia le cin hua lai ah teng bang a hiam cih bang teng 4 bang na nai ta hi to ci in ah. In 50 bang na khak pen teng 2 teng 3 bang tung to cih dan maw. In tua ciang a, hih lai pan a pek khat pek nih 100 200 na piak pen hih lai hua lai tampi tak kizang thei ding maw. In tua ciang a, kua kheng a, kua kheng a khia cih mate khia, khia ding cih bel gen nong kei zong in ah, ei tawh a ni sai za teng maw. In khia in ah kihel tek leng cih, tua khan gen nuam ing ei. Tuni pen Momno breaking news le tua beisa ni nih ni thum sunga news teng gawmkhawm a kong khah hi maw. In tua dan mah in ah Wednesday bek hi lo maw, tun bel hun ka ngah ciangin zong, ni nih ni thum khal cih bang khah leng tua hi leh, tua ni khat a, nipi khat sunga ni vei bang na khat leng maw. In news tampi tak kiza kha ding cih dan khat hi. Tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam. Kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Momno News, Washington DC pan kha hing. A zang khempeuh Pasian thupha pia ta hen. Amen.